They said it's who that wears the shoes know exactly where it pinches. Also, someone, it's only me that knows. Just me. But God loves me so much. He has continued to fight all my battles. Hey, I want the whole world, I want the whole universe to worship God with me because He has been, He has been, He has been, He has been awesome to me. I'm a special child. I am so special. From the time I was born, from my childhood, my youth, till I gave birth to all my kids, even till this last baby. Oh God, I have experience. I've experienced a lot of things in this life. I actually started. Hello my people, una welcome, welcome back to your favorite channel. Hey my people, my people, e don burst again, burst full everywhere. My people, una know say when it comes to Judy Austin matter, people no want to hear. Nobody wan hear anything that has to do with Judy Austin, sake of say the wahala wey she don cause for Queen May Edochie, dem no like am. Sake of say na because of say she involve herself put for Yul Edochie life, na there na she for scatter the beautiful marriage wey dey go on between Yul Edochie and Queen May Edochie. Na there o, my people, my people, Judy Austin come come out today wey be Sunday, come start to dey talk o, dey sing o, dey talk, dey talk say na God im take dey brag o, dey sing. That video don go viral already, where she dey sing like say she want to cry. Judy Austin come narrate say na she wear the shoe o, she wey wear the shoe, na she know where e for dey pain am o. Na I come dey ask myself say which shoe be that one wey Judy Austin wear wey dey pain am for leg? Person force am wear shoe wey no size her leg? My people, my people, Nollywood actress wey be say na upcoming, wey dem dey call Judy Austin, wey be say na husband snatcher and home destroyer, come come out today, come dey talk as God take love her. She come dey talk say she dey grateful o, say she dey for grateful mood o, say God too love her o, say Jesus Christ na im dey keep her, say na Holy Spirit na im dey save her, say na God na im be her everything o, say even though all the battle wey dem dey fight o, say na Jesus Christ o, na God o, na Holy Spirit o. Ah ah. My people, my people, no be small matter o. As she continue dey talk o, dey lament o, na so e come, because inside where she for dey talk, she come talk say childbirth, her second child. E be like say na there e from burst, because this childbirth wey dem dey talk about, which is the second child wey Judy Austin born, e no get when Judy Austin come out for social media come tell us say she don put to bed o, the second one o. E no get when Yul Edochie come out come talk say na so the wife wey im go marry take come scatter im beautiful home don put to bed the second one o. Na there o, Judy Austin come say the battle wey she fight when she dey put to bed the second child. Ah, now I come dey ask myself say wetin you dey talk so? You no tell us say you born o. Which one you come dey expose? You forget say una dey hide am for netizen, una dey hide am for online in-laws. My people, my people, Judy Austin in a grateful mood as she finally speaks on her trial as actor Yul Edochie's second wife. My people, my people, I no know wetin be the trial wey she dey talk about o, but any trial wey she dey pass through, na where she go put herself to go involve herself as the second wife of another man of a beautiful home. And she come dey inside there dey talk about Jesus Christ and God and Holy Spirit. God no support make any woman go destroy another person home o, Judy Austin. In a video making round on the internet, the upcoming actress could be seen emotional as she spoke about God's love for her. She say na so God love her o. She say God too love her o. God come help her. God come do this. God come do, ah ah. My people, Judy Austin quoted the popular saying. She say it is he or she, maybe she wey be Judy Austin Juju, wey wear the shoe, Na him know where the shoe from dey pinch am o. My people, which shoe una think say Judy Austin wear? No be second wife position shoe be that? Na that one na im be shoe wey me see o. Abeg, make una tell me the shoe wey una see say Judy Austin wear. Whether no be second wife shoe be that shoe wey she dey try talk about. You no know say e no easy to come destroy hope. You no go get peace of mind na, as people dey drag am left, right and center. How she wan take get peace of mind? Judy Austin affirmed that God loves her so much as she recounted how she saved her during her childbirth. Okay now. And na that one be the shoe. According to her, he came through for her when all hope were lost. Abeg, which hope be that? Because you don already enter where you wan from dig gold na. Which hope you come lost na? I don't know where to start from, according to her. God loves me so much. I know it might sound strange to a lot of people, but God loves me so much. I don't know if he loves everyone as much as he loves me. Judy Austin, zukwanike, zukwanike. God no dey love person wey dey destroy person home. God cannot love any woman that will just by herself penetrate herself into another woman's home to steal their happiness. You penetrate yourself into Yul Edochie and May Edochie's house and you steal their happiness. God is not in support of that at all. That is called adul. Wetin dem dey call am for Bible again? Adultery. They say it is he that wears the shoe that knows how it pinches. Which shoe you wear? Second wife position shoe abi na wetin? God loves me so much. He has continued to fight all my battle. Na all this word na she dey talk o. She say, I want the whole universe to worship God for me. Come, cause he has been awesome. To who? To you. I no know the God wey you dey talk about o. If na the Chukwu Okike wey dey for heaven, Chukwu bi n'eluigwe, Chukwu Okike, e no support the position wey you dey. And that position wey you dey, if na there the shoe dey, e go pinch you tire o. E go pinch you tire because that position, e no easy. Ehen. You don't need people's validation. Once you have God's validation in your life, you are good. If you are with God, you are majority. Abeg, which God you dey talk about? I continue to dey ask this question. Which God you dey talk about, Judy Austin? Judy Austin, which God you dey talk about? She say, I put to bed when it seems like it wouldn't happen. He came through for me. He made sure that I am fine. Nobody say make you no put to bed o, Judy Austin. You can put to bed, but you for look for single men wey you for put to bed for. You are beautiful. There are a lot of men out there looking for you, not a married woman, not a married woman's husband, no be another woman husband, Judy Austin. Now then, my people, after she finish, when I say make I go comment section, wetin my eye see, I carry hand put for head because e too much. People drag am left, right and center. Na so they drag Judy Austin. Make I look for comment, make I read some comments for una, make una hear wetin people start to dey tell Judy Austin and Yul Edochie. Guys, many comments wey people pour come for her comment section, no be small thing. And the worst part be say this video wey she put today na under Yul Edochie page na she put am. This one goes to tell us say these two are still working together. They are still working hand in hand, trying to frustrate May, but God no go let them. God no go let them. Na there people come start to dey pour in comment o. Make I read few of the comments wey people pour in for Judy Austin and Yul Edochie, because as dem dey do this thing, na dem carry rope tie the two of them together, dey give am to them woto woto, gbas gbos, left, right and center. One say, you are just making a caricature of yourself. Na there another one come come because say, sincerely speaking, Yul Edochie, this is very insensitive of you. But who am I to judge you? Just remember, karma o, all the people that will come against this my innocent comment, may thunder fire una in advance. I don't reply comments, so rant as much as you can with your keyboard. Na this one, na there another person come continue, e come say, the comments are funny but much expected. Online in-laws have a busy day today. They are so fixated on this family. While you are busy on their lives, they keep making money off your engagement on their post. That is true. As people dey come, dey throw, dey give them. Na still money na dem dey make. So People, make una still know say na the attention wey dem dey seek from una, na im dem take dey make the money from una head. So Judy Austin know wetin e dey do. Yul Edochie know wetin e dey do. Shey una get? I stopped visiting people's home when I went to, that one was just joking. Na there another person come say she break silence only to celebrate and announce she's got a new baby by you. There is nothing more to this video. Shey I tell una earlier say na the silence wey she wan come break na to come talk say she put to bed, and dem no tell us when she put to bed o. This one na pikin wey she don born for like a month and now. Yes, e don reach 1 month and some weeks or even 2 months. Na now, inside where May from the month, na im dem wan come dey announce say she don born. What a life, what a wicked world. Judy Austin, you don't have heart. May God have mercy on you, sha. This is not even my problem. My problem is I speak good English inside my mind, but once I open my mouth to speak, I couldn't. This one is just joking around in the comment section. And then another one come say a special child doesn't scatter another. Because Judy Austin call herself a special child o. Na there this one come tell am say a special child doesn't scatter another woman's house. A special child is a blessing and not a curse. How can you cause pain and agony to a fellow woman and still claim to be special and loved? This is totally absurd. That one try and give am woto woto. This one come say, yes, we can't judge, but believe me, your reward is on the way. Don't rejoice, 'cause slow and steady wins the race. Na there another person come say, Yul Edochie actually posted this himself. Wow, and people thought it was over. Wish you and your wife well. Na there another one come say, you and this girl dey get advice from a madman. Seriously, many people come comment that because of say make I no make this video make e over long, I go end this one for this place. My people, my people, newbies, returnees, if you know say you never subscribe to this channel, I beg, follow what you see display on the screen, which is to give this video a big thumbs up. Subscribe if you have not. Click on the post notification bell there so that you go get notified each and every time I post a new video like this. Hot one for that matter. Guys, tell me what you think about this thing wey Judy Austin just come do amidst the fact say May, her, would I call it second or her first, her senior dey mourn her first daughter. She come out come dey talk her wetin she pass through after how many months, and this thing wey she dey come out come dey talk about, so she don already pass through this thing before the Kambili even demise, before e even go. Why now? Why when they are still mourning? May God have mercy. My people, my people, I thank una for watching. I'll be back soon with another one. Until then, bye bye for now, and God bless you all.